Mienh muoz-doic, jangx mingh mbuo keh zaqc naaiv, keh zaqc keh mienv waac, mienv waac se keh zaqc, mienv waac se keh zaqc. Yesu hiuv ninh mbuo yietc zungv daic zoih. Yaac gorngv, meih mbuo hiuv duqv jiex funx zoux ninh mbuo nyei ndoqv zingh oc dienh, nongx haaix maaz gunv ninh mbuo. Yesu hiuv ninh mbuo, ninh mbuo yietc zungv daic zoih, daic zoih, daic zoih. Yaac gorngv, yaac gorngv meih mbuo hiuv duqv jiex funx zoux ninh mbuo nyei doz zingh. Jiex, hiuv duqv jiex funx zoux, funx zoux ninh mbuo nyei doz zingh, ninh mbuo nyei doz, doz zingh, doz zingh. Oc dienh, nongx haaix maaz guanh ninh mbuo. Yesu hiuv, hiuv ninh mbuo yietc zungv daic zoih. Yaac gorngv jiex funx zoux ninh mbuo nyei doz zingh. Yesu hiuv ninh mbuo, 呼他们 yietc zungv, 全部, 观众 yietc zungv, daic zaih, zaih 就是起, daic zaih 来起 讲 yaac gorngv jiex, 见总外人, jiex funx zoux 算作 ninh mbuo nyei doz zingh, doz zingh, 大臣, 大臣就是 minister, minister, 大臣, minister. Yesu hiuv ninh mbuo yietc zungv daic zaih, yaac gorngv jiex funx zoux ninh mbuo nyei doz zingh. 摇竹桥像一只风筝，飘落遥远的泰国地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦啦，啦啦啦啦啦。